Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-nni n wass lexmis, 12 magu 2022, 21, 12 mai 2022, akken ad d-nawi isallen ineggura. Ladɣa ayen yeɛnan ddabex uḍar, azekka, akken teẓram, tarbaɛt n la JSK ad turar yiwet n temlilit ara iṣeɛben, u diɣenni d nettat ara d-ibeggnen amek ara d-yili ar zdat umecwar-ines useggas-akini, di tallit-akini, neɣ la saison-akini, 2021-2022, amek ma tessiweḍ ɣer le podium neɣ xaṭi. Donc, ad wen-iniɣ mselxir fell-awen, azul, anda tebɣum tilim, surfut-aɣ ussan-akini ur d-neqqim ara, axaṭer ur nwala ara d acu imahat ara d-yerren lwelha akkagi bac ad neqqim. Neẓra ad nettezzi kan di lhedra wamara, xas yeɛni di tɣamsa aṭas leḥwayeǧ akka i d-yellan, taɣamsa tewwi-d ɣef aṭas n yeḥricen, tewwi-d kra, surfet-iyi, tewwi-d ɣef kra n temsal i yeɛnan la JSK, les réseaux sociaux qedcen diɣenni, xedmen, wwin-d awal-nsen, akked diɣenni la communication n la JSK, aṭas n ttṣawer i d-tefka, aṭas isallen i d-tefka, akkagi, ɣef ayen d-yettilin deg uxxam n la JSK. Aɣbel, bien sûr, tlata timliliyin tineggura n la JSK, anda tewwi-d snat tneqqiḍin ɣef tlata temliliyin, drus, drus aṭas, d ayen i iqellqen aṭas n yimferǧen, llan wid yessawḍen wwin-d awal ɣef Ɛmer Swayeḥ, neɣ Ɛmer Swayeḥ, ma yella ilaq ad yeqqim neɣ ad iruḥ, wwin-d ɣef kra n yimyuraren ur tturaren ara, acuɣef, d acu yeḍran ɣef wayakini, xas yeɛni ar tura la direction n la JSK neɣ wid iheddren s yisem-is ur d-wwin ara awal, acuɣef, akka am Doumbia, akka am llan wiyiḍ diɣenni, surtout Doumbia, aṭas i insistin, nnan-ak acuɣef ur d-iban ara acḥal ayakini. Donc, nekkni ass-agi tura, mačči ɣef wayakini, ɛla kulli ḥal, ad d-nawi, xas yeɛni ad teslem d acu i d-yenna globalement Ɛmer Swayeḥ di la conférence de presse i yexdem d ineɣmasen dakini deg unnar umenzu n novembre, uqbel ad rzun ar dihina ar Magra, yewwi-d awal, yewwi-d awal même ɣef yiman-is, ma yella, imi s-nnan ma ad iṭṭixer neɣ ad iruḥ, neɣ ma ad iruḥ neɣ ad yeqqim. Donc, ad teslem, newwi-d une sélection n wayen i d-yenna kan, ad s-id-teslem, ma tebɣam, ad as-id-teslem d acu i d-yenna. U diɣen ad d-nefk une petite traduction akkagi ɣef ayen d-yenna s waṭas. Tura ad d-nawi ɣef temlilit uzekka ara d-yilin ɣef 4 n tmeddit gar la JSK akked NC Magra. D yiwet n temlilit ara iṣeɛben, acuɣef la JSK ad tebɣu ad terbeḥ timlilit akini, u ad tawi tlata tneqqiḍin temlilit akini bac ad taẓ ar zdat, u ad teḍmeɛ amkan di le podium. Ma d Magra di tama-s, ad tebɣu ad terbeḥ bac akkenni ad tejbed iman-is di lexxer ar deffir, di le classement ar deffir, ilaq ad taẓ ar zdat bac akken ur tɣelli ara ɣer la Ligue 2. Donc, voilà d acu, amek ara yaɛer le match akini. Donc, timlilit ad d-tili ɣef 4. Ad d-nini kan i temlilit i d-yellan dakini di Tizi Wezzu, terbeḥ-itt la JSK tlata yiswiyen ɣer ulac. D iswiyen i d-yewwi Ben Sayaḥ, Nezla akked Ccixi. Timlilit-nni yesselḥa-tt umfarag umi qqaren Sulṭani. Takini, timlilit akka ara d-yilin azekka ɣef 4 n tmeddit deg unnar n Magra, d yiwen unnar ur yeǧhid ara mliḥ. balak pire ɣef wakini n Tizi Uzzu. Donc, timlilit akini ad tt-isselḥu Bekwasa. Bekwasa ad t-id-iɛiwen Ɛebban, Rinuc akked Buzid. Ad d-nerr kan lwelha ɣef Bekwasa, d yiwen umfarag i yesselḥan déjà snat temliliyin i la saison akini, anda tika la JSK, surtout à l'extérieur, mačči à domicile. Timlilit i yesselḥa gar l'USMA d JSK, ifuken ulac ar ulac, teẓram ma tecfam, yella-d kra n lhedra ɣef temlilit akini. Timlilit diɣenni i d-yellan di Larebɛa, anda tfuk diɣenni ulac ar ulac. Donc snat temliliyin i yesselḥa n la JSK à l'extérieur, Bekwasa, azekka d timlilit tis tlata ara yesselḥu. Donc, voilà, neḍmeɛ kan kullec ad iɛeddi akken iwata, xas nettcakat, ttcakaten akk imdanen i taggara n la saison, axaṭer ttilin ayen umi qqaren les coulisses, anda kul yiwen yetturar yir, llan kra, ur d-neqqar ara akkit, llan kra tturaren yir urar di la fin de la saison, anda qqaren yella am akken mercato n les matchs, ma dɣa d ṣṣeḥ, nekkni ur t-id-neqqar ara, neẓra kan aṭas i iheddren ɣef wayakini, voilà, ilaq quand même ad d-nerr lwelha ɣur-s. Timlilit uzekka, Ɛmara Swayeḥ ikonvuki-d bac ad ḥeḍren, ad wwḍen ar dihina, u bdan ass-akini, xedmen un entraînement deg unnar n Ɛin Ulman, rrif, donc, Magra. Donc, Dduxa, convoqué Dduxa, Sidi Ṣaleḥ, wikini, bien sûr, d nutni d iɛessasen n wexxam, d iɛessasen n les bois n la JSK. Sin ɣer-s Neccaṭ, Geṭṭal, Cixi, Ben Zayed, Ṭaleḥ, Suyad, Buḥkak, Ḥerrag, Buxencuc, Lɛurfi, Uxasi, Manṣuri, Ben Sayeḥ, Nayt Salem, Mwaki, Watara akked Nezla. Akka tettwalim dakini, bien sûr, iɣab Ben Saḥa, iɣab Dumbia, tikkelt nniḍen, u anwa akkenni nniḍen i iɣaben diɣenni, llan kra iɣaben akkagi, Kerrum acḥal ayakini, ass-akini yurar di l'équipe n la réserve. Voilà, d wikini kan, d wiki d-ikonvuki, donc, Ɛmara Swayeḥ neɣ Ɛmer Swayeḥ, i temlilit akini ara yeɛren acuɣef, axaṭer Magra teqqel-d tineggura-yakini, turar mliḥ timliliyin-nnes tineggura, surtout la phase retour akini, turar mliḥ NC Magra. Attan deg umkan wis 11, tesɛa 37 tneqqiḍin, teɣleb-itt JSK s 10 tneqqiḍin, donc, turar 29 temliliyin, c'est-à-dire turar akk timliliyin-nnes, terbeḥ 11 temliliyin, texdem rebɛa les matchs nuls u texṣer 14 temliliyin. Voilà, tewwi-d 25 n yiswiyen, wwin-as-id 33 yiswiyen. Ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ akkit les résultats, amek i tuxem, nettat l'essentiel deg unnar-is ur texṣir ara ula d yiwet temlilit. Contrairement à la JSK, akken teẓram, dakini texṣer, surtout contre l'ASO, yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, deg unnar-is, la NC Magra ur texṣir ula d yiwet. Au contraire, texdem, terbeḥ-d à l'extérieur, terbeḥ-d yiwet temlilit iṣeɛben nettat akked Sṭif, terbeḥ-itt-id dihina, deg unnar n Sṭif, sin yiswiyen ɣer ulac i d-terbeḥ. Timlilit-ines taneggarut texṣer-itt di Celɣum Lɛid, sin yiswiyen ɣer ulac. D acu kan, terbeḥ contre l'USMA yiwen yiswi ɣer ulac. Txeṣṣer-d di Biskra yiwen yiswi ɣer ulac. La JS Saoura terza-d ɣur-s, texdem match nul yid-s. Larebɛa texdem, terza ɣer Larebɛa texdem match nul dinna. NCM akked RCA akked NCM, anɛam. Terbeḥ Nnahd 1 yiswi ɣer ulac. Akka wen-nniɣ, terbeḥ-d di Sṭif 2 yiswiyen ɣer ulac. Terbeḥ deg unnar-is l'Olympique Lemdeyya 2 yiswiyen ɣer ulac. Texṣer-d di Magra 3 yiswiyen ɣer 1. Texdem match nul nettat d CSC, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Akken diɣenni i d-texṣer di Lmuludya n Lezzayer 2 yiswiyen ɣer 1. Ma d Lwidad n Tlemsan, terbeḥ-itt Magra 1 yiswi ɣer ulac. Voilà, donc, texdem quatre victoires à domicile, texdem rebɛa temliliyin i terbeḥ à domicile, yiwet à l'extérieur, texṣer xemsa, texṣer rebɛa temliliyin à l'extérieur merra i tent-texṣer, texdem sin les matchs nuls, neɣ tlata les matchs nuls, sin à domicile, yiwen à l'extérieur. Voilà, donc Magra quand même teǧhed, hein, donc il faut s'attendre belli timlilit-ines akked la JSK ad teṣɛeb, ad teṣɛeb, ad teṣɛeb. Nekkini, je m'attends belli ad teṣɛeb mliḥ ɣef la JSK bac ad d-tawi un bon résultat dihina. Donc, d wakini i d l'essentiel n wayen i d-heggaɣ akka ɣef temlilit akini. Xas akkenni tura ad d-nuɣal ad nsel i Ɛmara Swayeḥ d acu i d-yenna zdat tɣamsa. L'essentiel, wwiɣ-d kan l'essentiel, sélectionné-d l'essentiel n wayen i d-yenna Ɛmara Swayeḥ, d lɛali, ad s-id-teslem. D acu i d-yenna ɣef la JSK? Yenna-d ur tekkir ara tmes deg uxxam n la JSK, y a pas le feu, akka i s-id-yenna. Yenna-d diɣenni tirebbuyaɛ merra iɣaḍ-itent lḥal, xaṭer da ad rebḥent, da ad xeṣrent, da ad xedment match nul, yenna-d frustré, yenna-d ula d la JSK am trebbuyaɛ nniḍen. Yenna-d, yekcem diɣenni deg yiwen n domaine anda yettperturbin l'équipe ɛla ḥsab-is, akken t-id-yenna, yenna-yak ur nezmir ara ad naẓ ar zdat ma yella ttilin les règlements de compte di terbaɛt. Yenna-d diɣenni bac ad tessaliḍ tarbaɛt ad teǧhed mliḥ, yenna-d ilaq tamezwarut ad tesɛu des infrastructures, u diɣenni mačči kan ad tesɛu les infrastructures, tesɛu diɣenni les moyens. Iger-d indirectement tiɣri les supporters bac ad qqimen ɣer deffir terbaɛt. Yewwi-d ɣef le contrat-ines, yenna-d nekkini sɛiɣ un contrat d terbaɛt n la JSK, nekkini ad kemmleɣ lxedma-w akken yebɣu yili lḥal, ḥaca ma yella la direction tebɣa ad trésilier le contrat, il y a des clauses, voilà. Yenna-d, yewwi-d ɣef les recrutements, ɣef wayen i yettrajun la JSK ar zdat. Yenna-d yiwen wawal i leɛmer i t-nesla akka ɣer isleɣmayen, yenna-d le meilleur recrutement, le meilleur recrutement, yenna-d c'est le maintien n les joueurs lɛali. Ilaq tarbaɛt n la JSK ad teǧǧ imyuraren-ines lɛali, ur sen-tettserriḥ ara, ilaq ad qqimen, ad kemmlen leqdic di la JSK. Yenna-d c'est le meilleur recrutement, c'est le maintien des meilleurs joueurs, des meilleurs joueurs n l'équipe. Yenna-d diɣenni bac ad tawi terbaɛt un titre neɣ, yenna-d amer lebɣi, normalement, netta amek yettwali, yenna-d normalement tarbaɛt ad theggi iman-is ɣef ɛamayen, 3 snin bac ad tawi un titre. Yenna-d ça se planifie, ça s'organise, umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ, ama tessaweḍ tewwi un titre. Donc, ad s-id-nsel i Ɛmara Swayeḥ d acu i d-yenna, srewt-as-id. Lḥaqiqa, waḥed n 14 dqayeq, 15 dqayeq i d-yehder, aṭas n leḥwayeǧ i d-yehder, aṭas i t-steqsan ineɣmasen, nekk ur d-ḥdireɣ ara ɛla kulli ḥal, wwiɣ-d akkin c'est des enregistrements sonores disponibles sur internet, la communication n la JSK tpartaji-ten diɣenni. Donc, mačči d la vidéo d-wwiɣ, wwiɣ-d ṣṣut, bac ad s-id-teslem. C'est normalement, il n'y a aucun problème deg-s. Donc, ad nsel i Ɛmara Swayeḥ d acu i d-yenna ɣef wayakini. Ad s-id-nsel. Surfet-iyi, ha? Il y a pas le feu dans la maison. فماش حاجة اللي، bon، mais تهورت الأمور شوية. Bon، ما نعرفش المستقبل شنو اللي يخبي، bien sûr. Bon، mais la contre-performance vraiment اللي الواحد يحسها هي ماتش شلف. هذاك c'est le match اللي معناتها on a été à côté معناها في الماتش هذاك، sur le plan manière, sur le plan résultat. Bon, ça a perturbé, mabrouillé الأوراق نتاعنا، c'est normal، يعني عادي باش نتعداو période. Bon، ما فماش beaucoup d'occasions pour la Bouize, mais فما، on avait معناها في chaque match deux, trois occasions franches، ظاهرين معناها net et clair، ما فماش beaucoup d'occasions، mais تو نقول لك علاش. Donc هذا هو معناها la contre-performance اللي تقلق هي الماتش تاع شلف. Sinon، ال MCO من الجمعيات اللي رجعت معناها وفي ال calendrier نتاعنا، on joue contre les concurrents directs chez nous، واللي يلعب على ال classement pour le maintien et cetera وكذا، كيف كيف معناها la peur dans le ventre، ويلزمهم انت تعرف في ال football ساعات يعني يجيو des circonstances، il est classé premier, d'ailleurs ça s'est passé la semaine dernière، والاخر premier في ال championnat، le dernier يربح le premier. معناها pour sauver معناها la saison et cetera، هذا كل شيء موجود. Donc هذا الشيء اللي قلقنا شوية. Donc du coup ولا ثم un peu de pression هكا اللي يلزمنا نعرف كيفاش نتعامل معها، que ce soit entraîneur, que ce soit joueur, que ce soit responsable، فهمتني؟ Frustration، كان نخزروا لل championnat algérien، tous les clubs sont frustrés. Tous les clubs sont frustrés. Sans exception. كي نجيو نلعبوا contre n'importe quelle équipe, vous dites que c'est un match très difficile. Donc je ne vois pas علاش بعد نقولوا on est frustré, on est, donc on sait que c'est un match très difficile, بسكرة difficile, شرغوم difficile, هذايا difficile. هذوما ce sont des terrains اللي معناها صعاب. و d'ailleurs plusieurs équipes خسروا. احنا jusque-là الحمد لله، معناها ان شاء الله نكملوا sur la lancée. معناها bon، on va voir معناها l'équipe اللي باش تلعب الواحد نتاعنا، mais كيما قلت، jusque-là on sait voyager. Donc ان شاء الله نكملوا sur la même lancée، باش نكونوا équilibrés، décisifs. فما زاد كيف كيف le climat qui est un peu chaud، نتصور غاديك حسب ما يحكيو لي. Donc on doit faire معناها نقراو حسابنا الشيء هذا الكل. On doit gérer la situation et être responsable باش معناها on arrête معناها l'hémorragie، معناها de perdre des points، pourquoi pas معناها ناخذ les 3 points تاعنا اللي نصلحوا بهم la perte des points اللي قاعدين نعملوا فيها à domicile. انا نعرف. انا نعرف مثلا شبيبة القبائل، c'est une équipe qui rassemble, elle ne divise pas. Elle ne divise pas. On peut avancer، سامحوني، انا هذا رايي راه. بالتصفية الحسابات اللي موجودة تو، ما نعرفش سماها تصفية حسابات والا je ne sais pas comment je peux dire. بالرغم اللي راني لا ندخل في réseaux sociaux، لا نتبع ولا نشوف ولا مستعد باش نسمع. Mais d'après باش نجم نقرا ونشوف، on peut pas avancer. On peut pas avancer. ناس كي شبيبة تربح يحزنوا، ناس كي شبيبة كذا، ماهوش، on peut pas avancer. On peut pas avancer comme ça. Indépendamment مني انا، انا je suis un entraîneur، l'entraîneur في الاخر يكون خايب، تحاسبني نتائج. كان نتائجي باهيين عندي ادارة تقول تفضل، كان ادارة خايبة تفضل، عادي، ما عندي حتى اي ادنى مشكل، وعندي ثقة في اي choix قرروا الادارة، mais aucun problème، مهما كان صالح ولا ضدي عادي جدا، هذاك هو يعني مصير المدرب. Mais pour معناها avoir معناها une équipe, la restructuration, l'infrastructure, les moyens surtout يكونوا حاضرين كذا، la planification، الخدمة نتاع la base، نتاع les jeunes, et cetera. Pas mal. Mais c'est difficile، معناتها هذوما ماهمش حاجات، c'est facile، راه باش نبداو نتكلموا نحبوا على ال titre ونحبوا على كذا، وهذه تجي هكا وهذه تجي هكا، و 4-4-2 و 4-3-3 والتاريخ، ماذا بينا، ماذا بينا، on veut bien, on veut bien. واحنا عندنا مثل تونسي شو يقول لك في الاخر بكل، ان شاء الله ما نغلطش فيها، ما يندب لك كان ظفرك وما يبكي لك كان شفرك. Voilà، احنا هنا ولا في الجهة ولا في المنطقة ولا في كذا، اذا ما نتلفوش، اذا ما نقفوش، اذا ما نتوحدوش، اذا ما كذا، وما نعاونوش، ما ندعموش، نبقاو هكا منقسمين، فينها النتيجة باش تجي؟ فينها في التاريخ باش يرجع؟ كيفاش باش يرجع؟ ما عندي، أنا j'ai un contrat، إن شاء الله بإذن الله نمشي بيه، نمشي فيه jusqu'au bout. فما les clauses de contrat، اش يقول؟ Séparation unilatérale مني أنا أو من ال club، وإلا séparation à l'amiable. Ça peut arriver, mais أنا شخصيا العقد نتاعي ما يسمحليش باش نجي je jette l'éponge ونخرج نروح هكا tout d'un coup. العقد نتاعي ما يسمحليش. فهمتني؟ Mais je n'ai jamais pensé à ça. نتاعنا à partir de ce match. Le championnat, ce n'est pas un souhait, c'est un travail, c'est une planification, c'est une programmation, c'est une restructuration. عمرها ما كانت un souhait. شغل كان ال public il peut souhaiter ce qu'il veut، معناها هذا c'est ماذا به، mais يلزمنا نعملوا le diagnostic nécessaire باش لازم تكون الفلوس حاضرة موجودة، لازم تكون الإدارة موجودة، لازم يكون les recrutements bien ciblés، لازم ceci، لازم cela. Ce n'est pas، شوف، il y a des équipes peut-être qui préparent le champ pour décrocher un titre pendant deux, trois saisons باش يوصل titre. Le meilleur recrutement, حبيبي, c'est de garder ses meilleurs joueurs. Le meilleur recrutement, c'est d'essayer de garder ses meilleurs joueurs. La stabilité, l'intégrité, et cetera. فهمتني؟ هذا كله، هذا كله ما توجدش. Bon, on a fait de notre mieux، مشينا، peut-être غلط quelque part، peut-être غلط quelque part، les joueurs كيف كيف. Mais on est en train de s'investir، نحطوا معانا، ماناش معناها كاتفين ايدينا ولا ما نحبوش نفرحوا الجمهور نتاعنا، بالعكس، on est à chaque fois déçus وقت اللي نخرجوا معناها مع résultat nul، انا و avec معناها ce public معناها اللي عاطي charme معناها ال football، اللي عاطي charme لل terrain et cetera وكذا، و normalement لازم يكون فما un spectacle معناها في مستوى الحضور الجماهيري هذاك. Mais هذاك هو اللي موجود actuellement. Voilà, d l'essentiel i d-yenna Ɛmer Ṣwayeḥ zdat tɣamsa, uqbel ad terzu la JSK ar dihna, ad turar di Magra azekka ɣef 4 tmeddit. Donc, surtout yewwi-d awal, yenna-yak les règlements de compte ur ilaq ara ad ilin deg winnat, di l'environnement n terbaɛt. Yenna-d akken yessen netta la JSK, c'est une grande équipe, donc un grand club. Donc, voilà d acu i d-yewwi Ɛmer Ṣwayeḥ, u yewwi-d diɣen ɣef temlilit Magra. Yenna-d timliliyin akkit uɛrent i la JSK, mačči ḥaca takini, acḥal ayakini timliliyin uɛrent. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nawi ɣef temlilit akini n Magra. Nɛawen ad d-smektiɣ kan belli di temlilit tamezwarut i d-yellan dakini gar la JSK akked NC Magra ass n 16 yennayer iɛeddan ɣef 3 tmeddit. Donc, terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Ben Sayeḥ, Nezla akked Ccixi, i tlata yid-sen ad d-ikkin azekka di temlilit akini. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad d-terbeḥ u ad d-tuɣal syina s les 3 points bac ad yeqqim ṭṭmeɛ n la coupe, neɣ le podium, u mbeɛd la coupe de la Ligue, bien sûr. Azul i Qasi i d-ikecmen akka yid-neɣ dihina di le Top Chat, d amezwaru i d-iselmen fell-aneɣ. Azul, azul akkit wid i d-iqqimen akka yid-neɣ. Tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal. Aql-aɣ srid yid-wen, ladɣa ɣef temlilit akini ara d-yilin azekka akked Magra, d acu i tettwalim deg-s? Nekk ttwaliɣ-tt ad teṣɛeb mliḥ. Xas yeɛni lfal lɛali yusa-d ass-akini sɣur l'équipe de réserve, l'équipe de réserve i d-irebḥen dihina 3 yiswiyen ɣer ulac dihina di Magra. 3 yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Xelfawi, Karrum i yuɣalen ɣer l'équipe réserve, akked Buǧlil. Voilà, donc d wakini d lfal lɛali, bien sûr, bac akkenni la JSK imahat ad d-terbeḥ azekka, pourquoi pas. Nenna-d kan diɣenni, azekka d lǧemɛa 13, vendredi 13, akken teẓram le 13, llan kra ttamnen yis porte bonheur, llan wid yettamnen porte malheur. Akken s-yenna winna, porte malheur. Donc, ncallah, porte bonheur i la JSK. Neẓra kan nerza ɣer la page officielle n NC Magra. Bien sûr, hedren-d ɣef temlilit-agi kan akka kan. Les commentaires n wid i d-yekkan, bien sûr, i d-yewwin awal, bien sûr, ḍemɛen Magra ad terbeḥ, bac akken ad tejbed iman-is i la zone n la relégation, ad tbeɛɛed fell-as, u bac ur tɣelli ara. Voilà, bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal diɣenni ɣef la discipline. La discipline, la commission de discipline i yennejmaɛen mbeɛd timlilit-nni n CRB, JSK CRB, Ḥerrag yewwi un avertissement, donc pour comportement antisportif. Donc Ḥerrag tura yessaweḍ sin les avertissements i yesɛa, ilaq ad iḥader. Ad d-nesmekti kan diɣen i la JSK sin iberdan i s-fkan, ayen akkagi i tt-xeṭṭan, tikkelt iɛeddan xeṭṭan-tt s 20 melyun ɣef le jet de projectile et de fumigène, akken teẓram. Donc imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK ma ḥemmlen tarbaɛt-nsen, ilaq ad ttḥadren au moins deg wayakini, ur ttḍeggiren ara, xas terbeḥ neɣ texṣer deg umatneɣ ayen. Donc ur ilaq ara ad ttḍeggiren akkenni. C'est bien ma yella kemmlen ad uɣalen, xas yuɣal-d le public, yuɣal-d le public, d ayen yessefraḥen. Bdan fehmen yimdanen belli tarbaɛt n JSK d tarbaɛt-nsen. Ayen yeɛnan la gestion, winna d ccɣel n yimḍebbren, d nutni ay iḍebbren iqerray-nsen, ansi ara d-awin adrim, ansi ara d-rekrutin, amek ara xellṣen, winna d ccɣel-nsen. Win yebɣan yili ɣef uqerruy n la JSK, les supporters mačči d ccɣel-nsen, yeɛni, xas yeɛni, bien sûr, zemren ad d-inin awal, ma walan ur tessefraḥ ara terbaɛt, c'est normal, ad d-beggnen lɣiḍ-nsen, u ad d-inin, ala, ur neqbil ara aya. Ma walan diɣenni leḥwayeǧ ur tteddunt ara akken iwata, ma yella yella kra n leḥwayeǧ ur ilaqen ara, xaṭer akken qqaren la JSK d les valeurs, lmeɛna-s les valeurs ad tleḥḥu deg ubrid. Ma teffeɣ ubrid neɣ kac ḥaǧa, ur ilaq ara. Ilaq winna ad t-id-inin yimsebɣiyen, ad t-id-exprimin, ama di les réseaux sociaux, ama anda i tella l'occasion, ilaq ad t-id-yuqem. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Bɣiɣ kan balak ad d-iniɣ belli timlilit, ad d-tili temlilit-nni yettwawexxren n la JSK akked la JS Saoura, mbeɛd mi ara tɛeddi kan temlilit akini n Magra, ad d-tili ass n 17 akini mayu, ara ad d-tili daki deg unnar umenzu n novembre, gar la JSK akked la JS Saoura. Donc d yiwet temlilit ayen i nettraǧu, bien sûr, bac ad tt-nwali. Umbeɛd ad d-tili temlilit n wass wis 31 tilɣuɣa gar la JSK akked la JSK akked Lwidad n Tlemsan. Normalement, ad tishil temlilit-nni i la JSK. Tura neqqar acḥal d abrid ass-nni ad tishil, taggara umbeɛd ad d-yili uɣbel. Ncallah ur d-yettili uɣbel, ad tawi les points temlilit-nni akked taki, temlilit-agi n la JS Saoura, c'est un concurrent direct n la JSK, ilaq ad terbeḥ la JSK contre la JS Saoura. Ma ur terbiḥ ara, ulac ṭṭmeɛ, ad yegzem ṭṭmeɛ ɣef le podium. Voilà, d acu i bɣiɣ akken ad t-id-iniɣ, balak, d acu i bɣiɣ akken i d-heggaɣ ad t-id-iniɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ timlilit iɛeddan gar la JS Saoura akked Constantine, yeḥma useqqi gar-asent. Acuɣef? La commission de discipline tefka tlata les avertissements i terbaɛt n la JS Saoura. Ma d l'entraîneur, ma d CSC di tama-s, tefka setta les sanctions, six joueurs sanctionnés. Voilà. Gar-asen yella Belaïli Amir, netta, en plus des avertissements, donc yesɛa un match suspendu. Voilà. CSC ad txelleṣ 4 imelyan, la JS Saoura, nettat ad txelleṣ 20 melyun, c'est la deuxième fois i d-yeḍra deg unnar-is le jeu de, akken s-teḍra i la JSK, la jeu d'objets, de fumigènes, et cetera. Donc tettwaxeṭṭa d yiwen n match anda vraiment yeqwa fell-as lhedra. Donc, ma drus tesɛa yemyuraren n snat trebbuyaɛ i yettwaxeṭṭan s l'avertissement. Donc iban belli d ayen, d yiwen n match i yuqmen, i iḥerṣen s waṭas. Voilà d acu ara d-iniɣ, balak ad smektiɣ kan belli CRB, les matchs en retard i d-yellan ussan-akini, CRB Belouizdad akked RC Larebɛa xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Yella lhedra fell-as diɣenni ɣef lmatch-akini, xaṭer l'RCA truḥ ad terbeḥ kullec, taggara tigalizit CRB. Ma d l'Entente n Sṭif i d-ixesren contre l'Ahli, terbeḥ iḍelli 7 yiswiyen ɣer ulac zdat n Relizane. Voilà, match en retard, donc tuqem. Le match i d-iteddun, bien sûr, n Sṭif, yettwawexxer i tikkelt nniḍen, axaṭer azekka ad turar contre l'Ahli, anda i d-texṣer 4 yiswiyen ɣer ulac. Ad teṣɛeb mliḥ temlilit-akini, d acu nettmenni i terbaɛt-akini n Sṭif, ad terbeḥ, bien sûr, wa tɛeddi ɣer la finale la Ligue des Champions, pourquoi pas, d tarbaɛt n tmurt-nneɣ, ayen win irebḥen i tmurt-nneɣ, nerbeḥ yid-s akken yebɣu yili lḥal. D wikini i d isallen i d-heggaɣ i wass-akini, acḥal ayakini ur d-newwi ara awal. Ad uɣaleɣ kan akka quelques informations générales. Tamezwarut, ayen yessefraḥen d le Covid ineqsen, iruḥ ad yemḥu complètement di tmurt-nneɣ. Acḥal n wussan ayakini ulac wi yewwḍen leɛfu Rebbi, d ayen yessefraḥen s waṭas, u diɣen les cas de Covid i d-yettilin di tmurt-nneɣ, yiwen sin, yiwen sin, d ayen yessefraḥen. Ad yesdum Rebbi lḥala-yakini, u diɣen ad yerfed Rebbi lebla-yakini fell-aneɣ, wa ad lḥun yimdanen ad uɣalen akken n zik-nni. Ass-akini di tama n Draɛ Ben Xedda, i tikkelt nniḍen yeḍra-d un accident rrif n lkarti-nni umi qqaren Mul Diwan, imi ara d-tkecmeḍ Draɛ Ben Xedda s yihina neɣ Mirabeau, la wid mazal qqaren-as Mirabeau, imi ara d-tkecmeḍ s yihina ar l'autoroute-nni, yettili-d, llan wid ur ttarran ara ddehn-nsen, axaṭer tiswiɛin tteffɣent-d tkeryas di Draɛ Ben Xedda, en face à l'autoroute akkagi, llan wid i d-ikeččmen, donc iḍerru-d des accidents, yeḍra-d ass-akini diɣenni un accident, abrid iɛeddan d les semi-remorques i myewwaten gar-asen, donc malheureusement, ticki txuṣṣ lemḥadra i d-ḍerrun iɣeblan am wakini. Ad d-iniɣ kan sin lexbarat kan akka s leɛjilan diɣenni. Tamezwarut, agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, neɣ l'APW, txebber-d belli tefteḥ tefteḥ zmamat, neɣ tefteḥ l'ouverture des inscriptions i tudrin icebḥen, le concours tudrin icebḥen, ad yebdu, yella yebda akkagi, ass n 10 mayu yakini, alamma d ass n 9 juin, anda tuddar yebɣan ad d-ikent i temzizzelt akini, izemrent ad asen-id-tawi des projets de développement ara xeyyren d nutni, xaṭer ticki ara d-ffɣent 10 tudrin, normalement 10, tessaweḍ 10 tudrin tura. Imi ara d-ffɣent, kul yiwet s niveau acḥal, tamezwarut tezmer ad tawi un projet umelyar, anda ad txeyyer d acu i tebɣa ad texdem i taddart, umbeɛd dinna ad t-id-finansin en priorité par l'administration, bien sûr, s le vote n l'APW, akka i ḍerrunt acḥal ayagi tura, tazrigt acḥal, waḥed n tmanya neɣ tesɛa tura, acḥal les éditions i iɛeddan, d ayen i iḥerrken même i tudrin, cebbḥen akk i tudrin, d Ɛisat, Rabeḥ Ɛisat, aselway aqdim n l'APW, ad t-yerḥem Rebbi, i nɣan s leɣder, lweqt-nni i teḥma yir lḥala di tmurt-nneɣ, nɣan-t s leɣder tama n Ɛin Zawiya. D netta i lansin l'idée-akini, taddart, tudrin icebḥen, un concours akka i tudrin icebḥen. Umbeɛd wiyiḍ, bien sûr, tebɛen, kemmlen s l'idée-akini, u yewwi le prix-akini, yewwi isem n Rabeḥ Ɛisat, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, l'inscription tebda ass n 10 mayu-akini, arma d ass n 9 juin, u tudrin i yebɣan ad d-ikent, ad rzunt ar la commission santé, hygiène, protection de l'environnement, bac ad d-ikint deg wayakini. Ad nfak s cwiya lexbar akini, akken teẓram abrid i d-yezgan gar Tadmayt ayama d daki, ayama d Draɛ Ben Xedda surtout, lḥala-s diri-tt. Ɣef wayenni imḍebbren dakini n lwilaya n Tizi Uzzu décidin ad ɛiwden akk le tronçon-nni, axaṭer yekker akkit, effectivement, lḥala n ubrid-nni diri-tt. D acu kan, engagin xemsa tkubbaniyin bac ad ɛiwden abrid akini, d aɛiwed ara d-yilin ɣef teɣzi n 8 wagguren, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, 8 mois, lmeɛna-s ad ilin les encombrements, d lɛali ṣṣber, ur ttemdeggarut ara, imi ara terzum ar Lezzayer neɣ ad d-truḥem syina, kul yiwen ad yerju lḥeqq-is s nnuba, wa deffir wa, ticki akkenni wa ad ittɛedday sya, wa ad ittɛedday sya akkenni, d xaluṭa ara texleḍ ɣef yimdanen, ɣef yiman-nwen, ma kul yiwen ad ixeddem akkenni, d l'anarchie, mačči d yiwen ad tesbeddeḍ ɣur-s apulis neɣ aǧadarmi bac ad t-id-yerr ar ubrid. Donc, d lɛali imi ara tawḍem ar umkan les travaux-agi, axaṭer ad dégagin une voie, ad tɛeddim ar Lezzayer, neɣ ad tɛeddim syihina ar dakini, ad terjum kul yiwen ad yetbeɛ nnuba-s, wa ad iɛeddi, u timsal ad leḥḥunt akken iwata. Ad d-iniɣ kan, ayakini asenfar-agi ad yeqqim waḥed n 8 chur, ad xedmen deg yiḍ deg uzal ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Donc, yelha ṣṣber, yelha ṣṣber, ur ttkemmilewt ara ma teɛṣer, ur ttkemmilewt ara leɛṣer i wayen i izemren ad d-yili. D wakini kan i s ara fakeɣ ass-akini, azul a Ɛli de Normandie, Kader, d Qasi, lɛeslama-nwen, wid akk i d-ikecmen akka yid-neɣ, d wid ara iwalin la vidéo-yakini mbeɛd, xaṭer balak llan wid, leḥbab-nneɣ i iḥemmlen ad tebɛen leqdic-nneɣ akka en direct, ur ẓran ara belli ad xedmeɣ en direct ass-akini. Donc, aql-aɣ nuɣal-d, azekka ad nuɣal ɣer temlilit n la JSK akked NC Magra, anda ad d-nawi, bien sûr, ɣef temlilit-akini. Voilà, d acu ara d-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, Ar tufat, surfet-iyi. Akkagi. Ar tufat.